Subscribe now. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu bihi wa nasta'inu. Na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Sallallahu wa sahbihi wa sallam tasliman katsiran ma ba'd. Allahumma alinna marasida umurina wa inna min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma aftah alaina hikmataka wa syur alaina min khalaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidni ilman wa zidka fahman. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, yang saya muliakan Tuan Imam dan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid, bapak, saudara, ibu-ibu yang dirahmati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita dapat berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa taala, dan ini semua taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, syukur nikmat yang sangat besar, nikmat agama, dapat datang ke rumah Allah taala, dapat duduk dalam majlis ilmu dan majlis zikir. Ya mudah-mudahan ilmu yang hari ini kita pelajari hari demi hari itu menambah kita menjadi hamba yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena buah kepada ilmu itu adalah amal. Dan buah kepada amal itu akhlak bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari itu menyebabkan kita menjadi hamba yang taat kepada Allah taala, insyaallah. Jadi alhamdulillah Bapak saudara yang mulia, sebelum ini kita telah membahas tentang perkataan Imam Ghazali rahmatullahi alaih berkaitan dengan ilmu nafi' ataupun ilmu yang bermanfaat. Kenapa kita perlu tahu ilmu yang bermanfaat? Karena apabila kita tidak mengetahui ciri-ciri yang bermanfaat, takut-takut ilmu yang kita pelajari ilmu yang tidak bermanfaat. Dan apa bahayanya kalau kita belajar ilmu yang tak bermanfaat? Kalau kita belajar ilmu yang tak bermanfaat, itu ilmu yang kita pelajari itu kan bukan menuju kepada redha Allah, bukan menuju kepada syurga Allah, tetapi ilmu yang kita pelajari itu akan menuju kepada kemurkaan Allah dan neraka Allah. Bahaya tak? Bahaya. Gitu. Sebab itu kita kena tahu ciri-ciri ilmu yang bermanfaat. Dan kita dah bahas sebelum ini, kita ulang sikit je lah, tak perlu diulas lagi. Yaitu yang pertama, ilmu yang boleh menambah takut kita kepada Allah, yang pertama. Kemudian yang kedua, ilmu yang boleh menambah penglihatan hati kita kepada keburukan kita sendiri. Ilmu yang kita pelajari itu semakin terbuka keburukan kita, sehingga ada ruang untuk kita memperbaiki diri kita. Kerana di akhirat Allah tak tanya amal orang lain, Allah tanya amal kita. Sebab itu tuan-tuan, di dunia inilah kita kena buat usaha untuk menyempurnakan iman, menyempurnakan amal. Dan kalau kita tak tahu keburukan kita, macam mana kita nak memperbaiki? Gitu. Sebab itu tuan-tuan, Imam Ghazali pernah berkatalah dalam tulisan yang lain, itu musuh kita tu kadang-kadang bermanfaat untuk kita. Adanya musuh itu. Kenapa? Karena musuh itu kadang-kadang dia membicarakan tentang keburukan kita. Bila musuh kita membicarakan tentang keburukan kita, maka dengan perkataan musuh kita, kita mengetahui keburukan kita. Maka dengan cara itu kita boleh memperbaiki. Kadang-kadang kawan rapat kita yang kita sayang, kita ada keburukan, dia tak nak cerita pada kita. Begitu. Itu kebaikan musuh. Tapi jangan cari musuh ya. Itu maksudnya musuh tak payah dicari. Tapi kadang-kadang nak semua orang setuju dengan kita tu ya tak mungkin juga. Gitu. Sebab Nabi sebagai orang Nabi SAW itu pun mempunyai musuh. Begitu.
Dan musuh yang paling teruk ya syaitan lah, itu yang nyata lah, adu mubin. Kemudian yang ketiga yaitu kita mengetahui ilmu yang bagaimana ilmu yang boleh kita ilmu yang berkaitan dengan ibadat ataupun amal-amal yang boleh menyebabkan kita semakin dekat kepada Allah. Itu yang ketiga. Contohnya seperti sembahyang yang kita bahas, atau puasa dan sebagainya. Kenapa? Karena contoh puasa, kata Nabi SAW, ada orang yang berpuasa tapi tak dapat daripada puasanya melainkan lapar dan dahaga. Betul? Nah, gitu. Ada juga orang yang tahajud malam tetapi tidak mendapat daripada hanya letih dan berjaga. Jadi kita kena tahu apakah ilmu apa berkaitan ibadat yang bila kita lakukan ibadat tersebut menyebabkan kita semakin dekat kepada Allah. Begitu ya. Itu yang ketiga. Yang keempat, ini yang terakhir yang kita bahas pada 2 minggu lepas, yaitu wa yuqalilu min rahbatika fid dunya, yang menyedikitkan ilmu yang boleh menyedikitkan rasa cinta kita kepada dunia. Jadi ilmu yang boleh melahirkan sifat zuhud pada diri kita. Sebab itu tuan-tuan, serendah-rendah darjatnya orang alim itu melihat dunia tidak ada nilai. Seandainya ada orang alim menganggap bahwa dunia ada nilai, itu sebenarnya tak layak jadi orang alim. Kenapa Ustaz tak layak jadi orang alim? Karena Nabi SAW beritahu, seandainya dunia ada nilai, nescaya orang kafir tak akan minum walaupun seteguk air. Tapi karena dunia ini tidak ada nilai, maka orang kafir boleh lebih daripada 1 teguk. Kalau seandainya harga dunia ini lebih daripada 11 kepak nyamuk. Dan dalam satu peristiwa yang lain, itu Nabi beritahu pada sahabat, bagaimana pendapat kamu dengan bangkai kambing yang telah mati tadi? Pandangan tuan kepada pemilik kambing ini kepada bangkai tadi. Bagaimana pendapat kamu benda itu dijual? Katanya kalau dijual jangan jual, dibagi pun tidak mau. Apa kata Nabi SAW? Pandangan Allah pada dunia itu 70 kali lebih teruk daripada pandangan pemilik bangkai. Jadi tonton, maksudnya apa? Dunia tak ada nilai, gitu. Habis apa faedahnya kita ni bekerja cari duit? Kita kena faham yang dimaksudkan dunia itu apa pula. Jadi kita terangkan sedikit lah di sini, walaupun kita belum masuk, yaitu yang dikatakan dunia yang dicela itu adalah dunia yang melalaikan kita dari perintah Allah. Tetapi dunia yang membawa kita dekat kepada Allah itu diiktiraf sebagai bukan dunia. Begitu. Yang walaupun kelihatan dunia, tapi kalau kita sekadar mengambil sekadar hajat saja untuk menyempurnakan perintah Allah, itu bukan dunia. Jadi yang dunia dicela itu apa? Yang melalaikan manusia daripada taat kepada Allah. Kemudian yang seterusnya, apa ciri-ciri ilmu bermanfaat? Wa yazidu fi rahbatika fil akhirah, ilmu yang boleh menambah perasaan cinta kita kepada akhirat. Begini. Jadi orang yang bijak, orang yang pandai itu adalah, kata Nabi SAW, al-qaisu man dana namasu alima lima badal maut. Orang yang bijak itu orang yang menekan hawa nafsu untuk taat pada perintah Allah, dan juga orang yang wa alima lima badal maut. Mereka beramal itu semata-mata untuk kehidupan setelah mati. Gitu. Dalam amal kita tuan-tuan, jangan sekali-kali amal akhirat yang kita buat itu, contohnya sembahyang, itu keinginan kita manfaat dunia. Jangan seperti itu. Kenapa Ustaz? Karena amal seperti itu tak diterima oleh Allah Ta'ala. Tak diterima tuh tak masuk surga ke? Bukan tak masuk surga, masuk neraka dengan amal seperti itu. Ya ke Ustaz? Iyalah, karena amal kita tidak kerana Allah, tapi kerana dunia. Sebab tu kita kena usaha setiap amal kebaikan yang kita buat ni itu untuk manfaat akhirat. Akhirat tu tak ikhlas Ustaz, bukan kerana Allah. Ya ikhlas gitu. Kalau kerana akhirat tu ya kerana Allah. Kenapa? Kerana tak nampak akhirat tu. Jadi kalau satu orang tu beramal untuk kehidupan akhirat, itu maksudnya beramal kerana Allah. Tapi kalau beramal kerana dunia, itu bukan kerana Allah dah.
Jadi ciri-ciri ilmu bermanfaat, semakin kita belajar agama, itu menambah kecintaan kita pada kehidupan akhirat. Penting tak nilai ini? Tuan-tuan, nilai sesuatu amal tuh itu bukan bergantung kepada banyaknya amal ya. Sebab apa? Kalau saya tanya tuan-tuan di sini kan, untuk ini untuk perbandingan, untuk tonton faham apa yang saya cakap nih, gitu. Kadang-kadang saya cakap orang kurang paham kan, tapi kita buat perbandingan tuh jadi orang mudah paham. Tonton, kalau kita hari ini setiap satu orang sembahyang 1000 rakaat tahajud, semua yang dekat masjid ini ditimbang dengan dengan 2 rakaatnya Abu Bakar, agak-agaknya kalau di sisi Allah mana yang lebih berat? Hah? Kita akan berkata Abu Bakar, betul kan? Kenapa Abu Bakar yang lebih berat? Kenapa tak kita? Kitanya banyak amalnya. Jadi tonton, di sisi Allah itu, Allah menghitung amal tuh bukan dihitung berapa banyaknya, tapi akan ditimbang besok di akhirat. Maka dilihat paling bagus amalnya. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Paling baik amalnya, bukan paling banyak amalnya. Kalau kita melihat di kalangan tabi'in dan di kalangan sahabat, itu bilangan rakaat sembahyang sunat, kalau dalam sejarah, dalam tulisan-tulisan dalam kitab, itu memang tercatat bahwa amalan tabi'in dan tabi'in itu lebih banyak amalnya berbanding dengan sahabat. Betul? Tonton baca kitab lah ya. Kadang-kadang bukan baca kitab lah, kadang ustaz-ustaz sampaikan. Jadi tonton, amalan-amalan sahabat dengan amalan tabi'in dan tabi'in itu amalannya lebih banyak tabi'in. Dia punya bilangan rakaatnya, mengajinya, sebagainya, begitu. Berbanding sahabat. Tetapi nilai amal di sisi Allah itu lebih berat sahabat Nabi SAW. Apa buktinya? Pernah satu ketika Ibnu Umar radhiyallahu anhu beritahu kepada tabi'in dan tabi'innya, di kalangan tabi'in, dia kata, wahai kamu tabi'in, kamu banyak ibadatnya, banyak puasanya, banyak mujahadahnya, banyak sembayangnya, tetapi derajat kamu tidak boleh melebihi derajatnya sahabat-sahabat Nabi. Maka ditanya kenapa seperti itu? Maka Ibnu Umar radhiyallahu anhu beritahu, karena sahabat-sahabat ini memiliki satu sifat yang tak ada pada kamu, yaitu sifat apa? Zahidu fid dunya wa raghibul fil akhirah. Zuhud pada dunia, cinta kepada akhirat. Kamu di tabi'in, kamu ada 200 dirham, tetapi dalam pemikiran kamu sentiasa memikirkan bagaimana pertambahan pendapatan kamu menjadi 201 dirham, 202 dirham, sampailah sebanyak-banyaknya. Tetapi para sahabat, mereka memiliki 200 dirham, mereka hanya memikirkan bagaimana 200 dirham ini dikorbankan untuk Allah dan Rasul, untuk menghidupkan agama. Gitu. Beza tak? Beza. Walaupun amalan sahabat tidak banyak seperti amalan tabi'in, tetapi nilai amal sahabat itu lebih berat di sisi Allah Ta'ala. Dan di kalangan sahabat-sahabat pun itu berbeza juga. Kata Nabi SAW kepada Khalid Al-Walid, wahai Khalid, jangan kamu menghina sahabat-sahabat aku. Kenapa Nabi berkata seperti itu? Karena Khalid Al-Walid ini masuk Islam setelah Fatah Mekah. Dan sahabat-sahabat sebagai sabiqun awalun itu maksudnya mula-mula masuk Islam. Jadi berlaku sedikit pertengkaran antara sahabat-sahabat Nabi. Maka Nabi beritahu, wahai Khalid Al-Walid, jangan kamu menghina sahabat-sahabat aku. Seandainya kamu menyedekahkan emas sebesar gunung Uhud, itu tidak menyamai sahabat-sahabat aku menyedekahkan sebiji tamar di jalan Allah Ta'ala. Beza tak? Sebiji tamar dengan emas sebesar gunung Uhud, tetapi lebih berat sebiji tamar. Kenapa? Nilai amal itu maksudnya bagus amalnya, bukan bergantung banyak amalnya. Jadi apakah yang menentukan nilai amal kita? Maka kata Ibnu Umar, karena sahabat-sahabat ini memiliki satu sifat, zahidu fid dunya wa raghibul fil akhirah. Zuhud pada dunia dan cinta kepada akhirat. Ini tonton, ini perkara yang kita kena usahakan. Kalau kita belajar agama menyebabkan semakin cinta kepada dunia, lalai pada kehidupan akhirat, ini termasuk ilmu yang tak bermanfaat. Bahaya ilmu seperti ini.
Kadang-kadang ada ulama yang seperti ini, itu bukan menyebabkan dekat kepada Allah, tapi menyebabkan kesombongan, sehingga apa? Akan merendahkan orang lain. Nah, begitu. Tapi kalau orang yang memiliki sifat zahidu fi dunya wa bil akhirah, maka kerisauannya kepada kehidupan akhirat. Walaupun hari-hari berada di dunia, tapi pikirannya di akhirat. Ini orang yang memiliki ilmu yang benar. Sebab itu kata Imam Ghazali itu dia bagi kepada dua. Ada namanya ulama dunia, ada namanya ulama akhirat. Apa yang membezakan? Banyaklah ciri-cirinya. Salah satunya yang membezakan ulama dunia itu seluruh amalnya, perkataannya, perbuatannya, mengajar ke ibadahnya itu semua inginkan manfaat dunia. Tetapi ulama akhirat itu semata-mata untuk kebahagiaan di akhirat dan kerana redha Allah. Begitu. Tetapi kita sebagai orang awam jangan mengeluarkan tuduhan, oh ini ulama dunia, ini ulama akhirat, tak boleh macam itu. Kita termasuk su'ul adab kepada ulama. Kita tak boleh menentukan. Habis siapa yang menentukan? Ya Allah, bukan kita. Gitu. Ya belajar ya, cobalah. Tonton semakin belajar tu semakin cinta kepada akhirat. Begitu. Sehingga setiap amal-amal kita ni tuan-tuan, kalau dalam satu kisah, ada satu kisah namanya Harisah. Kaifa asbahta ya Harisah, kata Nabi. Wahai Harisah, bagaimana engkau berpagi-pagi hari ini? Maka Harisah berkata, ana mu'minan haqqan, aku satu orang mukmin yang benar. Maka kata Nabi, apa bukti yang dengan perkataan kamu tadi yang mengatakan kamu ni orang yang benar-benar beriman? Apa kata Harisah, sahabat Nabi ni? Ya Rasulullah, aku beribadat kepada Allah, dalam perkataan tu saya sentiasa tergambar bagaimana ahli neraka saling salah menyalahkan dan ahli surga saling ziarah menziarahi. Ini tapi ini yang panjang, yang permulaan ni gini, saya ingat balik. Begini. Kata Harisah, ya Rasulullah, aku di siang hari berpuasa dan di malam hari aku beribadat kepada Allah. Lazat dalam berpuasa di siang hari dan lazat beribadat malam di waktu tahajud malam. Dan aku merasakan seolah-olah aku melihat ahli surga saling ziarah menziarahi dan ahli neraka saling salah menyalahkan. Seolah-olah aku berada di arasy Allah Subhanahu wa taala ketika aku beribadat. Apa kata Nabi? Wahai Harisah, tetapkanlah seperti itu. Maksudnya apa? Ini ciri-ciri orang yang betul-betul beriman. Maksudnya apa? Gambaran akhirat itu terbayang-bayang di hadapannya. Sebab itu tuan-tuan, setiap perkataan kita, setiap perbuatan kita, tingkah laku kita di dunia itu akan memberi kesan pada kehidupan di akhirat. Sama ada kita membina taman daripada taman-taman syurga ataupun kita bina lembah daripada lembah-lembah neraka. Setiap perbuatan, setiap perkataan. Sebab itu kena hati-hati. Jangan terus cakap aja, kena pertimbangkan. Ini aku cakap nih, ini sebab masuk neraka ke masuk surga? Begitu. Betul, bagi orang beriman tuh sedikit cakapnya, bukan langsung tak bercakap ya. Karena apa? Karena penting untuk kita memikirkan perkataan itu. Karena orang yang betul beriman, kata Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmun. Barang siapa beriman kepada Allah dan akhir, hendaklah bercakap baik ataupun diam. Amin. Maksud di sini apa? Maksud orang yang benar-benar beriman mempunyai sifat seperti itu. Habis kalau tak ada sifat seperti itu, tak beriman. Dia bukan tak beriman, lemah imannya. Gitu. Lemah iman. Kalau bermaksiat itu bukan sampai tahap orang jadi kafir kerana maksiat, tidak, tapi lemah iman. Itu sifat yang kelima. Yang keenam, wa yaftahu basirataka, yaitu ilmu yang boleh membuka penglihatan hati kamu, bi afati a'malika, dengan perkara-perkara yang boleh merosakkan amal kamu, hatta tahtariza minha, sehingga kamu memelihara daripada perkara-perkara yang merosakkan amal tadi. Gitu.
Jadi tonton, perkara yang merosakkan nih, ada yang zuhir, ada yang batin. Apa perkara-perkara yang merosakkan amal? Kalau contoh yang paling jelas, contoh mengupat lah, ya, mengupat. Tonton, satu orang yang mengupat, amalnya naik ke langit pertama, itu dah ditolak oleh Allah Ta'ala karena mengupat. Yang batin macam mana? Satu amal yang dibuat menginginkan pujian atau sum'ah atau ujub atau riya, itu tak diterima amalnya. Ini perkara-perkara yang merosakkan. Ataupun ada perkara-perkara lain. Contohnya, bila hari ini kita tidak ada handset, kita lebih tawajuh beribadat, lebih sibuk baca Quran, lebih sibuk untuk berzikir, lebih sibuk untuk duduk majlis ilmu, beribadat malam. Tiba-tiba handsetnya di kat kedai dah betulkan, langsung tak boleh baca Quran, tak boleh berzikir, sibuk dengan YouTube, dengan game, dengan apa-apalah kat banyak tu kan. Bukan orang ahli masjid pun kadang dilalaikan. Ya. Kalau yang tua-tua tak adalah, tak tua-tua ni semua handsetnya Nokia kan, yang ada game ulo aja kan, tak apa-apa, tak masalah. Yang ada handset yang jenis tolak tarik tu, yang boleh tolak betul tekan besar, gitulah. Itu yang kadang jadi fitnah. Masa yang banyak di depan handset, kurang masa untuk beribadat kepada Allah. Kadang-kadang karena handset, tanggung jawab sebagai istri, tanggung jawab sebagai suami itu diabaikan. Karena apa? Sibuk dengan handset. Itu perkara merosakkan tak? Perkara merosakkan. Habis Ustaz kena buang handset. Ya tak payah dibuang lah. Kasih itu untuk WhatsApp je. Benda-benda lain semua buang. Gitu. Kalau mampu lah. Gitu. Yang penting-penting yang kita perlukan aja lah. Tak kalah benda-benda yang rosak pun kita nak tengok juga. Malu dengan janggutnya gitu ya. Janggut bukan hitam lagi, dah putih. Serbanan lagi. Kok tengoknya kok macam anak muda ya. Janganlah kalau seperti itu. Ini kita tapi kat sini kita tak akan jelaskan. Nanti akan datang kita akan belajar lah. Tapi ciri-cirinya itu mengetahui apa perkara-perkara yang merosakkan. Kemudian yang ketujuh, wayutli'uka, yaitu ilmu yang boleh memperlihatkan kepada kamu ala makaidi syaitan, dengan tipu dayanya syaitan, wa hururi, dan juga tipu daya juga lah, perancangan makaidi syaitan, perancangan syaitan dan tipu dayanya. Lebih kurang seperti itu maksudnya. Jadi termasuk ilmu yang bermanfaat, kita kena mengetahui apa strategi syaitan dalam merosakkan kita. Jadi tuan-tuan, ada sekitar 7 strategi syaitan, tapi ini dalam satu kitab, tapi dalam kitab-kitab lain sebenarnya banyaklah strategi-strategi syaitan tu. Tetapi saya rangkumkan kat sini, saya ambil daripada kata-kata Imam Ghazali juga dalam kitab Minhajul Abidin. Itu yang pertama, tonton, setan tu akan tipu kita supaya kita jangan beramal. Pergi masjid je, alah tak payah. Sebenarnya kat surau apa dekat rumah pun sah. Kan fardu kifayah, imam dengan makmum dah ada, aku tak payah gitu. Jadi setan yang pertama akan tipu daya kita supaya jangan datang ke masjid, supaya jangan beramal. Diperintah kita sama-sama yang duduk majlis ilmu. Alah tak payah, aku kat YouTube lebih panjang tengok daripada aku tengok dekat surau. Semua ada kat situ, tinggal tekan aja. Kat bilik tidur pun boleh tengok gitu. Tak payah nak sibuk-sibuk pergi masjid. Ini tipu daya setan gitu. Tonton boleh dapat ilmu tak kalau kita dekat bilik dengan isteri kan, kelonang karo isteri tengok YouTube ceramah ustaz gitu kan. Agak-agak boleh dapat ilmu. Pengetahuan mungkin boleh, tetapi nur ilmu tak akan dapat. Karena apa? Kerana cara untuk mendapatkan nur ilmu itu kita kena belajar dengan adab. Bagaimana caranya? Bagaimana sahabat-sahabat Nabi belajar dengan Nabi SAW? Penuh adab tak? Penuh adab. Mendengarkan dengan tawajuh, memuliakan orang yang bercakap. Maka dengan adab-adab ini baru kita dapatkan nur ilmu itu. Karena tujuan ilmu itu bukan sekadar tahu. Kalau sekadar tahu, itu Azazil lebih tahu daripada kita. Betul? Azazil itu lebih tahu daripada kita. Sebab apa? Sebab dia lebih tahu ilmu sejarah berbanding kita. Contohlah ilmu sejarah.
Sebab apa Azazil lebih tahu? Sebab dia dah diciptakan sebelum Adam diciptakan sampai sekarang masih hidup. Dia paling alim tentang sejarah manusia. Kalau kita, ya kita tak tahu, baru kita hidup baru beberapa tahun kat dunia. Gitu. Nak bandingkan ilmu dia lah. Tapi adakah ilmu yang seperti itu kita inginkan? Karena tujuan ilmu tantan bukan sekadar kita mengetahui. Itu bukan maksud daripada ilmu. Tapi maksud daripada ilmu itu yang pernah saya sebut, maksud daripada ilmu yang kita pelajari dan maksud daripada amal yang kita kerjakan, nur ilmu yang kita pelajari itu semata-mata untuk redha Allah, untuk kenal kepada Allah. Itu maksudnya. Dan kalau kita belajar ilmu tak ada dapat nur ilmu itu, bagaimana kita boleh mengamalkan? Dan salah satu ciri ilmu masuk dalam diri kita, kata Nabi, satu orang itu zuhud pada dunia, cinta kepada akhirat, dan juga sentiasa buat persiapan untuk kehidupan akhirat. Bagaimana keadaan orang yang belajar dengan dekat bilik tidur dengan isteri dengan YouTube, tapi meremehkan orang duduk majlis zikir? Ini apa? Ya termasuk ilmu tak bermanfaat itu. Habis tak boleh ke Ustaz? Boleh, bukan tak boleh, tapi jangan hanya itu saja. Itu sebagai menambah pengetahuan, kita boleh buat macam itu. Tapi untuk belajar ilmu itu dengan adab yang betul. Karena tujuan ilmu itu untuk diamalkan, dan dengan amal itu dekat kepada Allah. Karena maksud utama itu, tujuannya itu. Kita tanam pokok buah sawit, tujuannya bukan nak datangkan pelepahnya yang besar atau batang yang besar kita berbangga, bukan. Batang besar, besar pokok sawit aku, pelepahnya wah besar, lepas tu daunnya meling-meling gitu. Kau pakai baju apa? Buahnya ada tak? Tak ada buah. Itu namanya pokok tak berjaya. Kerana tujuan pokok sawit nak dapatkan buahnya, bukan dapat pelepah dengan batangnya gitu. Ini sebagai contoh lah untuk kita faham. Jadi maksud utama kita datang ke dunia itu adalah kenal kepada Allah, tapi jalannya melalui ilmu dan amal gitu. Dan ilmu dan amal itu kita kena dapatkan dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pentingnya adab gitu. Paham ya? InsyaAllah. Ya kita sikit-sikit lah belajar. Jadi tipu daya yang pertama apa? Setan. Jangan beramal, jangan duduk majlis ilmu, jangan berzikir, jangan baca Quran, jangan tunaikan hak isteri, jangan tunaikan hak suami. Apa lagi lah, banyak lah. Jangan tundukkan pandangan, jangan tahajud, jangan berzikir. Semua amal-amal ini jangan gitu. Ini tipu daya setan yang pertama. Tetapi bagi tuan-tuan yang biasa sibuk dengan amal, itu kita mudah untuk atasi. Sebab apa? Kita dah terbiasa dengan amal. Contohnya pergi masjid kan, jangan pergi masjid, kita mudah aja. Nak lawan tipu daya setan ni, kita pergi je kan. Setan tak boleh buat apa-apa, takkan nak halang kat tepi jalan tu kan, tak boleh, dia tak boleh buat apa-apa pun gitu. Paling-paling dekat di situlah, jadi macam pocong gitu kan. Tapi kita tak kacau, kita lalu pergi masjid dah, tinggalkan dia. Begitu. Jadi itu tipu daya yang pertama. Kalau tipu daya pertama kita boleh selesaikan, kita datang kepada amal, maka setan akan datang dengan tipu daya yang kedua, yaitu apa? Menangguh-nangguhkan amal. Gitu. Sebagai contoh kita ni biasa ahli surau kan, ahli suraunya biasanya menangguh-nangguhkan pergi ke masjid. Bukan tak pergi masjid, tapi menangguhkan. Jom pergi, belum azan. Dah azan, belum qomat. Dah qamat, baru rakaat pertama. Dah rakaat kedua, belum tahiyat. Dah tahiyat, tak apa, dapat tahiyat pun dapat jemaah. Memang tahiyat kita dapat jemaah juga. Tapi nanti kadang-kadang kalau kita hari-hari kita set, aku dapat jemaah dengan tahiyat, nanti potensi untuk tertinggal jemaah tu memang besar gitu. Kalau kita hari ini dah bersedia azan, kita pergi masjid, tiba-tiba tertinggal sembahyang jemaah, itu potensi itu sangat kurang lah kan. Azan je kita siap-siap pergi masjid dengan belum qomat, agak-agak potensi tertinggal jemaah mana? Ya mesti orang yang tunggu qomat dulu baru nak datang. Ya boleh tak kita jangan menangguh-nangguhkan amal. Tonton hari ini, kalau salah satulah dalam kitab juga disebutkan, dalam bisikan hati kita ini ada empat jenis bisikan ya. Empat jenis bisikan.
Bisikan pertama bisikan setan, kedua nafsu, ketiga malaikat, yang paling agung ya bisikan langsung daripada Allah. Nah, tuan-tuan, kalau kita dibisikkan dengan segera kepada kebaikan, ini biasanya bisikan daripada malaikat. Cepat pergi masjid. Nah, tapi kalau ada kata tunggulah nanti belum komat, itu daripada syaitan. Nah, kalau ada alam malas lah, itu bisikan daripada nafsu. Jadi tuan-tuan bisikanlah bisikan-bisikan tuh. Kalau kata cepatlah nanti tinggal jemaah, itu malaikat yang bisikan. Kita bersegera. Nah, boleh tuan-tuan ya. Jadi setan akan minta untuk kita menangguhkan amal. Maka bila kita boleh berjaya, ketika nantilah belum komat, tak aku mesti datang. Sebelum azan aku dah sampai ke saf pertama. Ini ahli tauhid betul nih. Menunggu azan, bukannya komat baru dah datang. Azan kat saf dah. Sebab itu tuan-tuan, dalam sembahyang berjemaah, kalau mampu lah ya, kalau kita mampu nak buat, itu sebenarnya sebelum kita sembahyang, kita sibuk dengan beberapa amal. Contohnya kita berzikir ke, baca Quran ke, baru nanti kita azan, lepas itu kita sembahyang sunat, baru kita sembahyang jemaah. Itu kualiti sembahyang kita akan jadi bagus. Tapi kebanyakannya kita susah lah macam itu kan. Sebab apa ya, mungkin sibuk dengan pekerjaan dan sebagainya. Tapi paling kurang dah azan tu terus siap-siap lah pergi masjid, jangan tunggu nak qomat baru nak siap-siap gitu. Nanti tuan-tuan, kalau kita boleh lepas yang kedua, maka setan akan datang kepada tipu daya yang ketiga. Apa dia? Yaitu kalau kita menangguh-nangguh pun kita lepas, maka setan akan beritahu, bersegeralah kepada amal. Cepat-cepatlah beramal. Itu dah nak komat itu. Ya dah komat yo, daripada kubur lah contoh tempat saya kan. Nak kejar ke sini, naik 100 km sejam naik motor. Apa? Nak ngejarkan jemaah. Kenapa ngejar jemaah? Takut tertinggal takbiratul ula. Kenapa takut? Nanti tak dapat dua kelepasan. Bara'atani, bara'atu minan nar wa bara'atu minan nifaq. Terlepas daripada sifat munafik dan azab api neraka. Kepada siapa? Orang yang boleh sembahyang berjemaah tanpa tertinggal takbiratul ula bersama selama 40 hari. Nak ngejarkan fadilan itu, naik motor 100 km sekejam daripada sana. Dah berapa haiwan dilanggar, monyetnya ke, ularnya kan, biawaknya. Boleh tak macam itu? Itu tipu daya syaitan. Malah kata Nabi SAW, kalau kita dah qomat di sini pun sekalipun, kita masih ambil wudu di sana, itu jangan berlari-lari ke sini, makruh hukumnya. Habis bagaimana Ustaz? Ya macam biasa jalan je lah, biasa. Nanti tertinggal, siapa suruh lambat? Gitu. Sebab itu kita jangan menangguh-nangguhkan, kemudian jangan kita tergesa-gesa dalam amal. Kerana apa tak bagus tergesa-gesa dengan amal? Sebab dalam amal ni tuan-tuan, yang dikendaki dengan amal itu bukan banyaknya amal, tetapi bagusnya amal. Dan untuk mendapat bagusnya amal tuan-tuan, itu kena jaga adab dalam beramal. Jadi masa wudu, jaga adab dalam wudu. Masa sembahyang, jaga adab dalam sembahyang. Tak perlu kita mengejar berapa bilangan rakaat tahajud kita nak kerjakan. Oh, dulu orang sufi 100 rakaat, aku pun nak 100 rakaat. Wajunya macam Chaplin contohnya. Itu malah tak bernilai amal kita. Kenapa? Tergesa-gesa dengan amal. Jadi Allah tak lihat berapa banyak, tapi Allah melihat bagusnya amal. Dan tuan, bagusnya amal ni adalah kita beramal dengan adab yang betul. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita sembahyang, jangan laju-laju. Nak dikejar apa? Tengok bola. Itu kita ni bukan termasuk orang cinta bola kan. Cinta bola tu lain cerita kan. Kita ni termasuk orang belajar cinta kepada Allah. Tuan-tuan, nikmatilah amal itu dengan sebaik-baik sebaik cara kita menikmati dengan amal tersebut. Rukuk, sujud. Jadi kalau kita baca contohnya, kalau baca rukuk sujud, subhana rabbiyal rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Dengan membayangkan maksudnya gitu, seolah kita betul-betul rukuk depan Allah, itu rasa lazat dalam rukuk nanti. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal, sekali puji bagi Engkau ya Allah. Lepas tu sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, dengan tahu maksudnya. Tuan-tuan, seperti ini kita akan merasakan kelazatan dalam beramal. Kalau kita waju, tak dapat dah.
Boleh tontonnya, jangan tergesa-gesa ya. Jangan terkejar-kejar dengan amal. Biasa siapa yang terkejar-kejar dengan amal? Itu biasanya orang yang telah beramal, istiqomah adalah amal, maka dia ingin amal lebih banyak. Lepas zikir teringat Quran, dengan Quran teringat tahajud, dengan tahajud teringat banyak amal nak kerjakan. Ini amal ni belum siap, ni belum siap. Sibuk dengan mengejar amal tapi tak menjaga kualiti amal. Sebab itu tuan-tuan, kita buat satu persatu. Masa zikir, tawadhu masa zikir, baca Quran, tahajud baca Quran, majlis ilmu. Jangan majlis ilmu teringat belum habis zikir. Masa zikir, wah ini belum habis nih 100 nih. Wah laju nih, nanti nak baca Quran lagi. Wah. Dah bukan berzikir, ngira zikir aja. Nah, sedangkan diperintah untuk berzikir. Subhanallah billah ataupun la ilaha illallah gitu. Ini bukan mengira zikir. Belum habis lagi nih. Mulutnya la ilaha illallah, tapi bila nak habis nih, lamanya nak habis. Ini tertipu tuan-tuan macam itu dengan amal. Jangan macam itu ya. Jangan tergesa-gesa. Itu tipu daya yang ketiga. Tapi kalau tuan-tuan dah boleh melepasi pertama, kedua, ketiga, nanti setan masuk tipu daya yang keempat. Yang keempat apa? Yaitu setelah kita menyempurnakan amal dengan bagus, dengan betul, maka kita akan memperelokkan amal kita ini bukan kerana Allah, tapi takut dicela gitu. Kenapa semangat betul datang ke surau? Yelah aku dah pergi haji, nanti kalau aku tak pergi surau orang kata apa? Orang kata apa itulah tipu daya setan gitu. Orang kata apa, bini kata apa, jiran kata apa, kan? Pengurusi kata apa, ustaz kata apa, kan? Maksudnya apa? Kita menyempurnakan amal yang mendorong kita kata-kata manusia, itu termasuk syirik dalam amal. Tak boleh macam itu. Sehingga apa? Bila kita aman daripada kata-kata manusia, amal kita pun jadi sambil lewa. Gitu. Jadi perkara tersebut dah agak dalam lah ya. Kan? Kalau bagi kita ni datang kepada amal dululah. Itu peringkat yang tu dah agak tinggi juga tau. Kan? Sebab apa? Sebab kita belum beramal. Sembahyang jemaah mesti 3 waktu, kan? Berzikir baru berapa puluh ratus pun tak sampai. Sembahyang pun mesti sekadar. Jadi tonton kita kan boleh segera kepada amal. Apa ni? Jangan tergesa-gesa, maksudnya bersegera tu maksudnya kita datang kepada amal dulu. Dan tipu daya yang keempat tu, kelima, keenam, ketujuh tu tinggilah. Mungkin lain kali lah kita sebut lah ya. Tapi tuan-tuan, yang saya sebut yang keempat aja. Kenapa? Ini pun peringkat ni kalau tuan-tuan dah sampai, itu dah cukup bagus. Jadi dalam kita menyempurnakan amal itu, jangan takut dicela oleh manusia. Orang kata apa tu buang tepi. Habis nak macam mana Ustaz? Kita kena letak kata-kata Allah dan Rasul. Kenapa kau pergi subuh datang semangat pergi masjid? Yalah kata Nabi, basiril masaina fi zulami ilal masajid binil tami yaumil qiyamah. Beri kabar gembira kepada orang yang berjalan ke masjid dalam malam gelap gulita, besok di akhirat akan dapat cahaya seperti di padang mahsyar. Aku pasti yakin bahawa Nabi tak akan berbohong, besok di akhirat aku dapat cahaya. Itu yang jadi semangat. Itu dorongan kita kepada amal itu kata-kata Allah dan Rasul. Kenapa kau duduk majlis ilmu semangat? Sebab kata Nabi, wajabat mahabbati lil mutajalisina fiha. Allah sangat mencintai orang yang duduk semata-mata kerana Allah. Jadi aku duduk majlis ilmu kerana Allah. Allah sangat cinta, aku mendapat cinta Allah. Begitu. Boleh tak macam itu? Jadi menyempurnakan amal itu bukan takut dicela, tapi kita menyempurnakan amal tu semata-mata kata-kata Allah dan Rasul. Nanti kita sambung lagi perbahasannya akan datang insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Tuhan kami, tolong kami dan mentaati perintah-Mu ya Allah. Tolong kami dan menjalankan larangan-Mu dan mengikuti sunnah Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah, bersihkan hati kami kata dosa dan maksiat, karena keimantakan hati kami dan hiasi kehidupan kami dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Tuhan kami bantu pada kami untuk kami dapat amalkan ilmu yang telah kami pelajari ya Allah. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.